grandson ku streams of light. These are Puzirato. Ifunso number 19. Imene tikupiza kuyankha mafunso amene amafunsidwa kawiri okhuza Mulungu amene tikupembedza. Now, semene ndi Machitidwe chapter 5 verse 3 no. Koma Petro anati Hanania, Satana anadzadza mtima wako paja ninji kudzanyenga Mzimu Woyera ndi kupatula matengo kupatula pa mtengo wake wa mundawo. Now, tamana tumuona wenepa kuti mphamvu inganyengedwe. So mphamvu singanyezedwe ndi Mulungu Mzimu. Okay, tamana calm down. Verse ikamba kuti yam. Once china chimene chimakhajo verse isoni. Ineyo simakhulupirira zimene ndi mphamvu chabe. Mulungu ndi mphamvu yonse. Mulungu ndi wamphamvu yonse. Yes. Mulungu ali ndi nzeru. Yes. Mulungu ali ndi personality kapena ali ndi munthu kuti utawucheza naye utawankhula naye. Bible amaonesera kuti amatha kusangalala, amatha kukwiya, amatha kukondwa, amatha kuuza zonse. So Mulungu ali ndi personality, ali ndi munthu. Ndiye tikuthaona kuti no Mulungu ameneyo akatipasa mzimu wake okhala ndi zonse zimene iye ali nazo. Mulungu ndi nzeru zonse na mphamvu yonse, amaziwa zonse, right? So pamene pali mzimu wake tiona tuno tizikhala ndi umunthu wake, tizikhala ndi ma personality traits ake. So anthu pamene anabwera pamene anabwera zapembedza pamaso pa Mulungu. Mafuna ndikuona verse ina ndikhulupirira ndi Matthew chapter 18 verse 20. Ngati sali imeneyo komabe imakamba zonena kuti Yesu amakamba zonena kuti pamene pali awiri pali atatu inenso ndili pati ndilipompo. So ngati Yesu alipompo ndiye timanjirena china chiyonse imene ingachitika pamene kuchitika kwa iyeyo kudzera mwa mzimu wake. Ndikuona pamenepo. So mzimu ndi umodzi. Taona kale mu msuso wa 1 Petro 1 verse 21 kuti mzimu ndi umodzi, mzimu wa Atate, mzimu wa Ndani wa Mwana. So pamene anthu akumana mzimu Woyera ali pati alipompo. So ngati munthu akunamiza chani mzimu wa Mulungu, abwa usanyeza nyenga mzimu wa chani wa Mulungu. Zingosonyeza kuti mzimu Woyera si mphamvu chabe yayi. Mzimu Woyera ndi personality traits, ni moyo wa ndani wa Mulungu. So sizipanga proof trinity iliyonse. Sizipanga proof trinity iliyonse. Koma mafuna towerenge tipitize Machitidwe chapter 5 verse 3 mpaka 4 kudompa 9. Auno koma Petro anati Hanania, Satana anadzadza mtima wako chifukwa ninji kudzanyenga Mzimu Woyera ndi kupatula pa mtengo wake wa mundawo. Pamene unali nawo sunali wako kodi? Ndi pamene unagulitsa sunali manja mwako kodi? Bwanji chinalowa ichi mtima mwako? Sunanyenga anthu komatu Mulungu. Koma Petro anati kwa iye, munapangana pamodzi bwanji kunyenga munapanga bwanji pamodzi kuyesa mzimu wa Ambuye. Taonani mapazi awo ayo amene anayika mwamuna wako ali pa khoma ndipo adzakunyamula kutuluka nawe. Now tikaona account imeneyi anthu awa pa nthawi imene anthu ambiri amapeza kuti amagulitsa minda yawo ndikupereka ndithu ndalama ku ntchito ya Mulungu chifukwa tuno amakhala akususika. Ndiye anthu amene amafuna nawo osaoneka auzimu ndikukhulupirira analonjeza atapereka ndalama yonse akhala nayo kuti no agulitsa malo awo. So anthu agulitsa malo awo, malo moti atenge ndalama yonse akapereke monga amene analonjeza, right? Akuti ati ndalama zachuluka bwanji ndalama zina zititasunga. Okay, ngakhala apanga chisankho imenecho amafunika akanenenso tako tasunkhako ndalama inayi, right? Koma anthu abwerabe pamaso pa Mulungu ndonati yake ndalama yonse ndi kwanjirano anthu kucholinga kuti anthu awatame. So nkhani kuti apa pamene ali self righteousness kuti anthu azatama kuti no ndonani agulitsa munda wonse amafuna akhale ngati lebo, akhale mgulu la anthu amene akuchita zabwino. Kona kuti akulu simunganyenge ndani Mzimu Woyera ndawapitizano, simunganyenge ndani Mulungu. Okay, ndawapitizana kuti no sunganyenge cha mzimu wa ndani wa Ambuye. Tinaona kale mu msuso wa 1 Petro chapter 1 Petro pamene amakamba chapter 1 verse 21 pamene amakamba zimene tinaona mu video imene tinaona no mzimu wa Ambuye ni mzimu wa Mulungu, ndi mzimu wa Khristu, ndi mzimu Woyera, ndi mzimu omweomwewo. So tionana kuti anthu anachita ichichi pamaso pa Mulungu. Mulungu anali pamene papa kuzera mwa mzimu wake. Masalimo chapter 139 verse 78 akuti ndizathawa kuti ndizathawa bwanji kupezeka kwa nkhope yanu, ndizathawa bwanji mzimu wanu. So tionana anthu pamene pali mzimu wa Mulungu palinso mzimu wa ndani, palinso kupezeka kwa Mulungu. Nkhope ya Mulungu ndi kupezeka kwa
mzimu wake. So taona nawo tino sikufotokoza za Trinity nayo yosaba koma ifa ino anthu ena amakhala ndithu okakamira mafundo zimezi tiye tingoona nawo tino tikamakambaza munthu ndithu analengedwa m'chifuniro cha ndani cha Mulungu, right? Neno wafuna munthu analengedwa m'chifuniro cha Mulungu, niwafuna kungosimikizira chinthu china una tino mzimu wa Mulungu si mphamvu chabe yayi. Machitidwe 13:24 tisanawerenge fotokozo chonchi mafunzo ati Mulungu ali ndi mphamvu zonse, omnipotence. Mulungu ali ndi nzeru zonse, omniscience, right? Mulungu amaziwa zonse, right? So Mulungu ndithu amapezeka penayo sozera mwachani mwa mzimu woyera, omnipresent. So ngati Mulungu ali ndi nzeru zonse, ali ndi mphamvu zonse, right? Apezeka pena paliponse muchilanji kuzera mwa mzimu wake. So pamene pali mzimu wake ndoti pali ndithu moyonso wa Mulungu. Manjenera kuzera mwa mzimu wake Mulungu ndi pamene amalengeza ndani ifeyo. Ndiye mzimu wakeyo ndi moyo wake, right? Pati no Mulungu ali ndi Mulungu, mzimu wake ndi mzimu wachani wa Mulungu. It's a divine spirit. Ndipo tikutha kuona amene maona ati Mulungu amati yakula ndithu kuzera mwachani mwa mzimu wake. Chifukwa imene nkona mapemphero m'Bible samapita kwa mzimu woyera. Simuzaonga pena mzimu woyera akuyankhula ndi Atate. Ayi, mzimu woyera nthawi zonse akuyankhula ndi Atate. Chifukwa yani? Chifukwa ndi Mulungu akuyankhula kuzera mwachani mwa mzimu wake. Mzimu woyera ndithu ndi mzimu wa Mulungu. Tiye tionene pa Machitidwe 13:24 nawo tino ndipo kuntumikira Ambuye iwo ndipo pakuntumikira Ambuye iwowa ndi kutsala chakudya mzimu woyera anati mundiwatule ine Barnaba ndi Saulo ku ntchito imene ondiyitanirako. Pamenepo iwo otumidwa ndi mzimu woyera anatsikira ku Seleukeya, ndipo pochokera anapita nkalawa kupita ku Kupro. Mwanjira ina tikamba za mzimu woyera, ati mzimu woyera anati. So anaona kuti mphamvu ingayankhule, mphamvu zingayankhule. Pati nilero mukulakwisa, the accusation is false. Timapangida accuse ndi timakhulupirira mzimu woyera ndi mphamvu chabe. Mzimu woyera si mphamvu chabe. Mzimu woyera ndi mzimu wa ndani wa Mulungu. Zonse zimene Mulungu ali zipezeka simunyani mzimu woyera. So tiona nawo tino chimene chinchoona adi Mulungu akuyankhula kuzera mwanyani mwa mzimu wake. Machifukwa panthawi anayendo Mulungu amuzunza Yesu Khristu ndi mzimu woyera, tiona akulamulira zonsezi ndithudi ndi ndani ndi Yesu Khristu kuzera mwanyani mwa mzimu. Tiye tipitize penepa Machitidwe 15:20 kuti yani pakuti tinamkomera mzimu woyera ndi ife kuti tisasenzese inu chothodwesa chachikulu china choposa ichi zoyenera. So ndithudi tikutaona mzimu woyera ndi mzimu wa Mulungu, right? Ngati chingakomere Mulungu atizisa bwanji kuzera mwa mzimu wake. Machitidwe 16:6 aliyani ndipo anapita ku dziko la Frugia ndi Galatia atawalesa mzimu woyera kuti asalalikire mawu mwesha pamene anafikira ku ndunji kwa Musiya. So tionadi ndithudi all these attributes pali mavesi ambirimbiri amene tingapereka amene amaonesera ndi mzimu woyera si mphamvu chabe. Alipo ambiri ndithu, koma ndimafuna tione kunati kodi munthu amene akulengedwa chikuchitika chani. Kodi munthu analengedwa m'chifuniro cha Mulungu. Sindikufuna ndikhale antinomian, okay? Antinomianism ndi imene imatenga munthu kumatenga machipisa chino mapasa Mulungu. Sindikufuna ndiwazungisa. Koma ndofuna tione kunati munthu analengedwa m'chifuniro cha Mulungu. Pali zinthu zina adi inde zimene Mulungu anapanga pa munthu. Mulungu pomulenga munthu anamulenga m'chifuniro chake, ndipo pali zinthu zina zimene tingathe kumvesesa za Mulungu poyang'ana ndani poyang'ana munthu. So iyo, for example, I want to go to chapter 11:3 amatuza fetino mutu wa mkazi pamuna mutu wa Kristu ndi Mulungu. Mwanjirena apopo akuonesa familiarity, unaona meneve. So ndithu tuona ndithu kuti no zimene tafotokoza za munthuzi Paulo anafotokoza ndi zonaso za ndani za Mulungu. Tuona kuti no Bible chinana so za mutu mwanga koma tiye tionenekaye chifanizochi. Genesis 2:7 atuno ndipo Yehova anaomba munthu ndi dothi lapansi nawuzira mpweya wa moyo kuno mwake ndipo munthu anakhala wa moyo. So munthu akukhala wa moyo chuchitika njani? Pali dothi adziko lapansi, dothi kamena thupi limenelo, kena kupumira mu moyo, akupumira mu mpweya, yes, kena munthu akukhala wachani wa moyo 3. So tiwerenga tione kuti tingamakamba munthu ali ndi moyo
chimene chimapangisa interaction pakati pa mpweya umene uli mzimu ndi thupi lake ndi munthu amakhala ndi moyo. Komano chinthu chimene chimapangisa munthu akhale ndi moyo tikukamba za malingaliro ake. Malingaliro ake amayamba kukhala munthu wotani organize. So munthu amangika ndi zinthu zitatu, pali thupi, mzimu, zimene zikakhalapo pamodzi munthu akhala chani wamoyo. Munthu akhala ndi nzeru zochita zosiyanasiyana. So munthu akhala chani wamoyo. 3 tendo ndomenepa Yobu 27:3 pakuti pokhala mzimu wanga ukadali mwa ine ndi mpweya wa Mulungu uli mphuno mwanga, kulenga mu NET imene inapasuda mchichewa. So mzimu wa Mulungu ukadali mwa ndani? Mwa ine. Mpweya wa akuchani pakuti pokhala mzimu wanga, yes pipani, pakuti pokhala mzimu wanga. So mwanjira tikamanga za mzimu wanga ndokamba za mpweya wa ndani? Wa Mulungu. So mpweya amene unapasidwa kwa munthu ndi mzimu wa ndani? Wa munthu. So mwanjira Mulungu anapomera mwa munthu atamaliza kupuma, pamenepo mwa munthu munapezeka kuti muli mzimu wa umunthu. Mzimu wa umunthu Mulungu anawukumira pa munthuyo. Munthu ndikukhala chani wamoyo. So mzimu wa munthu plus thupi la munthu zipanga nzeru za munthu, upanga a living soul. So living soul ni munthu amene akuganiza, amene mzimu wake uli munthu mwake, right? So mwanjira nzeru za munthu zikutha tsiku limene mzimu wa Mulungu ukubwerera kwa ndani? Kwa munthu. Mzimu wa munthu si nthu inaye chimamba kuyenda ngati manjera mfilimu achatuno akambaya munthu ali chinaye chimatuluka nthawi ati chimavalaso zovala zofanana ndi munthu amene chatulukapo. Sitonga zimene. Mzimu wa munthu ndi nthu imene imapereka moyo kwa ndani? Kwa munthu. Kuti thupi lija likalumikizana ndi mzimu, moyo umabwera, munthu amambatani kuganiza. So tiona nawo tuno mzimu umeneyo ukakhala walekazana ndi thupi sumagwira ntchito ina iliyonse. Umakhala ndi Mulungu ngati sugwira ntchito ina iliyonse, ndipo iwe suzu akene alikonse ukakhala wafa. Tiye ndione penepa. Right, so tinaona pa Yobu 27:3 1 chapter 5 verse 23 anakuti ndipo Mulungu wamtendere yekha ayerese inu konse, ndipo ndipemphera Mulungu mzimu wanu ndi moyo wanu ndi thupi lanu zisungidwe tsopanda chilema pakudza kwake pa Ambuye athu Yesu Khristu. So Paulo akamba za mzimu, akamba za moyo, ndi akamba za thupi. Mwanjira munthu ali ndi mbali zitatu. Ali ndi thupi limene linabwera kuchoka kuti ali ndi mzimu umene unzili mwa munthu umene Mulungu anamuuzira, ndipo chachitatu munthu chamakhala chani wamoyo. Body, soul and spirit. So limene chikukambira kuti ndi. So munthu amakhala moyo akhala mzimu wa Mulungu ikati mwa thupi lake. Ndiye tione penepa Malaika 9:5 chimachitika njani zikandikana. Malaika 9:5 pakuti amoyo mwanjira the soul, okay? Pakuti amoyo adziwa kuti tidzafa, koma akufa sadziwa kanthu sazaniraponso mphuno, pakuti chiumbukiro chawo chaiwalika. So mwanjira ineyo ndi ineyo pamene tikuvesa ulali kuti ndi moyo tikudziwa kuti tidzatani tidzafa, koma ukangofa chimachitika sudziwa kanthu kena kalikonse, moyo wako athera pati pompo, right? Like 9:6 aliyani chikondi chawo ndi madani awo ndi dumbo lawo zonse zatha tsopano, ndipo alibe gawo amuyaya pachitinso chachichidwa pansi pano. Mwanjira anthu amene akangoti amwalira ino ndine zingati Yesu Khristu angachede kapena tingafe mwachangu chingachitike nchani. Tiona nawo tino inuyo ndi ineyo tifa tikafa moyo wathu athera pati pompo. Tikamanga zamoyo tikamba malingaliro athu, zimene timakonda, dumbo, zonse zimene timachita moyo mwathu zonse zathera pati pompo. So ndithu munthu akafa sadziwa kanthu sadziwiratu kanthu. Like 12:7 ati chani pamenepo fumbi lidzabwera kunthaka monga lidali, ndipo mzimu zabwera kwa Mulungu amene anawapereka. So tiona natino munthu akafa thupi lija limabweranso kunthaka, mzimu mubwera kuti kwa Mulungu amene anawapereka. Mpweya uja mpweya moyo uja kena chimachitika chiyani kwa moyo, munthu sadziwa kanthu, munthu wafa wamalira kuona amenepa. So iye chimene Bible kutani ikufotokoza ndi Yesu akuti yani Yohane 5:28 tino musazizwe ndi ichi kuti ikudza nthawi imene onse ali m'manda adzamva mawu ake. Verse 29 ndipo adzatuluka amene adachita zabwino
kuuka kwa amoyo, ndiwo amene adachita zoyipa kuuka koweruza. So Yesu akamba zakuti kuli mizukulu iwiri, amene anachita zabwino azauka kuuka kwabwino, amene anachita zoyipa kuuka kutani kwa chiweruzo. Tionenepa 1 Corinthians 6:17 ali yani, koma iwo ophatikizana ndi Ambuye ali mzimu umodzi. Mwanjira ina, ine ndine tikabadwanso masopano, thupi lathu limakhala omwelo. Ngati naonenepa ndikhabe onenepa basi, ngati ni danzi basi danzi khapo, sizo lifanda bwana masopano ba danzi lapitiya danzi khapo. Alright, moyo wanga ukhala omwewo. Mwanjira ina, tikamakamba za moyo ndikamba za souls, mwina tisakhize chino mawu moyo for now, koma nonkhani kuti malingaliro anga akhala omwewo. Ngati naphunzira kasinaphunzire, ngati nawerenga china yake kasinawerenga china yake, zimene ndikuzidziwa zikhala zomwezi. Maona chimene chimasintha ndi chani? Mzimu, right? Mzimu ndio umene umapulumutsidwa. So pamene munthu akupulumutsidwa amakhala no mzimu wake ndi mzimu wa Mulungu waphatikana. Ali mzimu ngati umodzi. So chimene ndiye chipulumutso. So kona munthu akabadwanso masopano amakhala ngati kakhanda kamakhala ndi moyo wa munthu, koma zimene kamanga amazinyerera, kuzibibira, kuzibisira, amangulira, amangowanga zinthu zotopesa basi, right? Munthu usamene abadwanso masopano tiona nawo kuti no apanga zinthu mbimbi zodabwisa, koma adi ndi akhristu alibadwa masopano apa, inde ayini moyo. Kumene chichitika nchani? Malingaliro awo sanakhwime, ayini moyo osatha, mzimu wa Mulungu uli mwa iwo, koma no malingaliro awo sanakhwime, sanafike ngati mwana kukula ndikumvetsetsa chimene moyo uli. So munthu akabadwanso masopano amafunika zolinga mawu a Mulungu azipemphera, asikuza mzimu kuti azikula mu chikhulupiriro, right? 1 Korinto 5:5 ati kupereka wotero kwa Satana kuti thupi liwonongeke, kuti mzimu upulumutsidwe tsiku la Ambuye wa Yesu Khristu. So panali kuti nake anapanga chigululu, anapanga tchimo lonyasa kwambiri, anatenga kazobambaka makhala naye, panali Khristu akutero. Ndiye Paulo anati amene muchose pakati panu asakhenso ndi inu yeye, komanso mupereke kwa Satana. Mwanjira ina kupereka kwa Satana taumvetsa kuti no iye akaonongeke, mwanjira ina thupi lake likaonongeke, mwanjira ina chilere chimene Mulungu amayika pa chichokere kuti Satana ayambe kumuononga. Akamba kumuononga munthu amene azindikira wachimwa, akazindikira mwachimwa alape kuti chani aphatikanenso ndi mzimu wa ndani wa Ambuye, kuti mzimu wake ukapulumutsidwe pamene Satana akubwera. So inu ndine tikabadwanso masopano, mzimu wa Mulungu wa ife umakhala pamodzi, koma chiyomvetsa ndi anthu ena amasankha ya chikhulupiriro chimene, ndipo mzimu wa Mulungu umachoka mwa iwo. Komano inu ndine tipitizebe mwa chikhulupiriro, timamba mwa chikhulupiriro, timapitiza mwachani? Mwa chikhulupiriro. Ichi ndiye chipulumutso, right? So Paulo anatisimuza kuti chimene chimapulumutsidwa wa munthu ndi mzimu wake. Thupi limaonongeka, akhristu amafa ndithu, malingaliro amakhala akusinthika tsiku ndi tsiku. Mwa chimene chimapangisa tikamanga za malingaliro tikamba za character, chopesa ndi akhristu ena zomunthu amabadwanso masopano sakuzidziwa yeye, iwo amangokhulupirira kuti chipulumutso kudzera mukukonza khalidwe. Ono chimenecho sichipulumutso ndi kudzera mu moyo umene talandira, umene talandira moyo umeneyo nawo uzipangano zipaso ifale moyo uchani ulipo, right? Mwanso ifale mwanga kala Khristu ndife mbendera za Mulungu, tifuna tiwalise uthenga kwa anthu ena kuti afikenso ndani pa Atate wathu achikondi. Ndiye tikupitiza pamenepa 1 Korinto chapter 15 verse 42 mpaka 44. Chomwechonso kuzakhala kuuka kwa akufa. Ife seda mchivundi, Luke seda mchivundi. Ife seda mnyozo, Luke seda mulemerero. Ife seda mchifoko, Luke seda mphamvu. Ife seda thupi la chibadire, Luke seda thupi la uzimu. Ngati pali thupi la chibadire palinso thupi la uzimu. Mwanjitena akutuza fenono pali ife tikufa, pamene tikufa tili ngati mbewu. Ikafa mbewu simazaoneka ngati kasidi kati kapena kantedza kati. Kantedza kamazatuka chitsamba chodabwisa. Mwanjitena ife pamene tikufa anthu athupi, matupi athupi. Tikamaza ukisida zakhala ndi chani? Matupi acha auzimu. Komano funso ndilo kuti pamene tili matupi auzimu zikuthana ziyani? Sonzani matupi athu ndi apaderadera athu achita zinthu zimene matupi awasanga achiti ndi matupi auzimu. Mwanoti tikhale ndi moyo tizafunika bejani mzimu wa munthu. Chimwanjinena akupothavisano akamati Mulungu ndi mzimu, tuthavisanso Mulungu ali thupi la chani? La uzimu, right? Amakhala ali kumwamba, Mulungu ali ndi thupi la uzimu. Koma ukupirira amene popo Mulungu sali ndi chani? Ali ndi mzimu.
right? Apo tikuona fundo zazikulu, tamba kuonapo fundo zazikulu amenepo. Tiyenepa Malachi 4 verse 1 ndi 3 tioneza kuuka kwa anthu amene azauke kuchi kuweruzo. Malachi 4 verse 1 ndi 3 akutiyani? Pakuti taonani likudza tsiku lotentha ngati nyanja, ndipo onse akuzikuza ndi onse akuchita choyipa adzakhala ngati chikutu. Ndi tsiku lili kudza zilawayasa ati Yehova amakamu, osawasiyira muzu kapena nthambi, ndipo mudzapondereza oyipa pakuti adzakhala ngati phulusa mapazi anu. Tsiku lidzayikalo ati Yehova amakamu. Mwanjirena ikudza tsiku ndithu imene zaotcha ngati nyanja, chimoto chachikulu zafuna kuti konzenso konse kumene Mulungu analenga. Patino zaonekera kunono moyo okhawa amene uli wabwino ndi umene wanjana ndi Mulungu. Aliyense amanga chisankho chake, pano Mulungu afunika apange chinthu chimene ndithu chili chodabwisa, ati strange act yochita ndithu kuyeresa onse, kuchosa Satana ndoyipa onse kuti ayambirenso ndi anthu okhawa amene anasankha chabwinocho. Then mafuna tonewewe moto amene uzakhala ati uzaucha mpaka phulusa. Anthu amakhupira anthu azayaka mpaka muyaya. Wanokandi no moto ndamene uli amuyaya. Moto wamatatu umayasa kena umata umamaiza ntchito yake. Mwanjirena zosatira za moto zonza muyaya ubese ubwereraso ka moto amene ukazayaka. Yohana 1:7 aja monga Sodomu ndi Gomora ndi midzi yakuyizungulira kutsanana nayo idadzipereka kudama ndi kusata zilakolako za chilendo, ikidwa chisanzo pochitidwa chilango cha moto yosatha. So moto ndi wosatha, moto ndo amuyaya kuti ukangochita ntchito yake ubese ubwereraso zosatha zake nzamuyaya. Ngati tikupira ndi moto uzango yaka mango yaka kuti tifunse nayo kuti sono mngoma kuyaka abe mpaka pano ayi sono mngoma sako yaka mpaka pano right? Mano zosatha zake zoti sono mngoma anasa mukaphulusa. So moto uzaka mpaka kuwatcha china ichonse kuti ichathiratu. Now bova mfundo imene tendo temene Mateyu 10 verse 20 out no, ndipo musamaopa amene akupha thupi koma moyo sangathe kupha, koma makamaka muope iye wakhoza kuononga moyo ndi thupi lomwe mu Godhead. Mwanjirena tikamakamba za moyo, so tikamba ziyani za malegalero a munthu. So isoma munthu amene sangaphe. Iniyo mukabayidwa tinere iniyo ndi Khristu mwaphedwa pamene mulalika, pamene mwaphedwa kuchitika chani mwafeti Mzimu wapita kwa Atate akakuyenda kumanda, komano azakuukisanso. Mwaona pamenepe mwanjirena sana aphe moyo wanu iyayi mwangogona. Mwana ku Godhead ati akupha thupi ndi moyo omwe. Mwanjirena ndi mzimu zonse zakhazulana chimene chimapangisa ndi moyo okhalepo thupi ndi chani ndi mzimu. Mwanjirena ngati akupha moyo pa malingaliro, moyo wa munthu ukuchosedwa. Mwanjirena ndi moyo uzachosedwa pamodzi ndi wonso chani thupi. Ndi mwanjirena zimene alifotokozera. So tikuona kuti munthu ali ndi cha thupi, moyo ndi chani ndi mzimu. Zonse zikugwira ntchito nthawi imodzi. Thupi ndi moyo zipangisa kuti munthu pepani, thupi ndi mzimu zipangisa kuti munthu akhale wachani wamoyo. So thupi mzimu zipangisa munthu akhale wachani wamoyo. Tendonene kodi mzimu wa munthu amene umakhala otani, right? Daniel 2 verse 1 ndipo mchaka chachiwiri cha ufumu wa Nebukadinezara analota malota, mzimu wake unavutidwa nawo ndipo tulo lake linasiya. Okay, akamati mzimu wake unavutika, mzimu wa Nebukadinezara unavutika. Mzimu wa Nebukadinezara unavutika unali munthu wina ayi. Okay, so mzimu wa munthu utauvutika, right? Tiyambe kuona amenepo. So mzimu wa munthu yaonakale tuno ndi mpweya amene munthu Mulungu anapumira. Komano ndikufuna tingogwiritsa ntchito reasoning ya Matrinitarians. Matrinitarians amati maona mzimu akuyankhula, mzimu akukhumudwa, mzimu akuwasogolera amene sangakhalezo mphamvu yayi ndo apadera. Tione pamene pamene mzimu wa Nebukadinezara wavutika si munthu apadera amenepo don't realize yojo mzimu wa Nebukadinezara ndi moyo wake, right? So tione kusiyana kwa mzimu wa Mulungu ndi wa munthu ndo mzimu wa Mulungu utawuperekedwa kwa ife pamene mzimu wa munthu umakhala mwandani mwa munthu. So apa pali clear kunena kuti tikangoti tiyambe kugwiritsa ntchito ma principles a Trinity timabwera ku state of the dead ndi kuyisokonezeratu. This is why kumene kuna chokera
Trinity sakhulupirira state of the dead chifukwa cha sizinachokere m'Baibulo. Genesis 4 verse 8 akuti yani ndipo anali mmawa mzimu wake unavutika ndipo anatumiza nayitana amasenga onse aku Igupto ndi anzeru onse amenemo, ndipo Farao anafotokoza loto lake, koma panalibe mmodzi anafotokoza kumasulidwe iwo kwa Farao. So Farao alota maloto ndipo akuti mzimu wake watatu wavutika. So si Nebukadneza yekha komanso ndani Farao anavutika kale mwanja mzimu wawo mwanjirena moyo wake unavutika. So ichocho tiye tione wenepa sichikufotokoza tino nditu panali munthu ina uchita Farao mzimu amene anadomphamo Farao akamwalira ndi moyo wake. Maliko tupesera kuti ya ndipo pomwepo Yesu pozindikira mu mzimu wake kuti ali kuganizira chomwecho mwa iwo okha adati kwa iwo, mulingalira izi mtima yanu. So Yesu Khristu panali zinthu zina zimene amatha kuzimva kuzizindikira mujani mzimu wake. Tikutha kuona kuno timati munthu akakhala apumusira mzimu wa Mulungu ndi mzimu wa Mulungu umakhala kukati mmodzi chipulumutso. Atate anapereka mzimu wake kwa mwana wake. Timona tuno atate ndi amene ali mwa Yesu Khristu. Mwanjirena Mulungu akafuna kuti ayankhulitsa ife directly amati ayankhulitsa ife kuzera kwa mzimu. Kukhupira mzimu wachidikiranso nthawi zina umangonda otoni mpempherero sungamba kupemphera wamapemphera munthu kena mfati kuluja kuimbira mwene naito pangozi yayikulu kuti koma palibe chimwe chachitika ndi Mulungu anatandiuza ije. So chinthu chikakhala tino wachizindikira mu mzimu malingaliro ako amakhali sakuziwa ndi mafunika uziyendabe mwachikhulupiriro uzingopempherera zinthu zija paizo ndi zina umatana ndi Mulungu ukumva kanidwa lero ndisapite umenewu sikuzayifuna chani fati Mulungu akuzindikitsa chinthu muchani mzimu. So chimodzimodzi munthu amatha kuzindikira chinthu mu mzimu wake komano tikamanga mu mzimu wake tikamba mkatikati mwa iye, right? So ngati zili choncho uzindikira mu mzimu tatenganso text imene umaona apa kodi mzimu wa munthu simesa umatha kuzindikira ndetamba ku Peter so state of the dead komano nkhani yakuti mzimu wa Mulungu mzimu wa munthu ndithu moyo wake. Marko 8 verse 12 ndipo adausa moyo wa mzimu wake nanena, anthu ambado afuna chizindikiro bwanji? Indetu ndinena kwa inu palibe chizindikiro chizapasidwa kwa bado. So adausa moyo wake mwanjirena anakhumudwa ngati mwa mzimu wake. So munthu atha kukhumudwa ngati mwa moyo wake ngati mwa mzimu wake sizothandiza tena mzimu ndi munthu apadera. Tendipizeni Haggai 1 verse 4 ndifuna ndikuona no arguments sama Trinitarians titete apange follow to their logical conclusions tiphwanya state of the dead basi pati phunzimene sichokera m'Bible. Tiona mutatu wa Mulungu tinaona kumene chiphunzitso chichokera kwa iwo amene amakhulupirira munthu akafa mzimu wake umakhala kuyenda kupita uko chifukwa chimene chamakhulupirira sino chikhulupiriro chinachokera kuti chinachokera ku chikhulupiriro ya Trinity chimene waphunzana mzimu wa Mulungu ndi Mulungu ndi anthu awiri osiyana. So kamvekesedi ka Mulungu kamatithandiza ife kumvetsa chinachi ngati kukhulupirira Mulungu ndi mzimu wake ndi anthu awiri osiyana palibe vuto nayense ngati mzimu wa munthu ndi wa Mulungu palibe ngati tikhulupirira mzimu wa Mulungu kuli osiyana ndi mzimu wake tikhulupirira mzimu wa munthu ndi munthuyo ndi anthu awiri osiyana. Source imene imatiuza kuti chiphunzitso cha Bible kamene chichokera kwa anthu. Haggai 1 verse 14 ati ndipo Yehova anautsa mzimu wa Zerubabeli mwana wa Senateri chigwa cha Yuda ndi mzimu wa Yosha mwana wa Yehozadaki mkulu wa ansembe ndi mzimu wa otsala onse anthu ndipo anadza nagwira ntchito nyumba ya Yehova pamakamu Mulungu wawo. Mwanjirena Mulungu amapanga zimenezi anautsa mwanjirena Mulungu anatakasa mzimu wa Zerubabeli mzimu wa Yosha komanso anthu onse anayi Yosha sinthu ya Mosuja mwa Yosha kumapita nthawi imene kuti akamangeso chani akamangeso mzinda Yosha amene anali mkulu wa ansembe nthawi imene ya Zerubabeli. So naona pali Zerubabeli mzimu wake watani wautsidwa. Okay, so mzimu wa munthu muchizungana kamati stir kutakasidwa. So mzimu wa munthu utautakasika utautakasida. So sizothandiza kuti mzimu wa munthu ndi wapadera kuposa munthu iya zongonesa ndi moyo wake. Machitidwe 17 verse 6 pamenepo Paulo analindira iwo pa Atene anavutika mu mtima pamene anaona mudzi wonse wodzala ndi mafano. So akuti Paulo anavutika mkati mwa mtima. So munthu ngaravutika mkati mwa mtima
ndeti basi tine timaona mzimu wa munthu ndi wapadera. So matext omwewa amene tikuwerenga ndi amene amagwiritsa ntchito kufotokozera tino mzimu wa munthu ndi wapadera. Timadabwa tuna anthu amakhulupirira zimene zibwani, matext ake ndi amene wa mavesi wakuwawerenga ndithu muthaona timuona mwana kuti tatione mwene tiona nato palipo pamene akuti fotoza tino mzimu wa munthu ukuyenda ukuchita monga ngati munthu. Ayi, Bible zimene zinachitika nthawi ya Sauli tumbwe Samiri atamwalira, Sauli ankamfunafuna Sauli ndanapita kwa openduza analambatusa ati milungu pasika ndanaona Mose ngati nkhamba ndi Sauli anati Samueli amene mwanjira ina nayichiwanda. So tiona nayo tinokona mulungu analesa openduza, analesa anthu osobwebwera kuti amayankhula ndi anthu akufa, analesa zimene zifaya imakhala mzimu ya ziwanda. Munthu sangabwere kuzayankhulana ndi ine amene anafa. Okay, so zonsezi tiona nati palibe umboni wa m'Bible umene matuza ifena tino munthu mzimu wake umayenda kupita ku Gehena kubwerako ndi zina zotero right. Komano tiona nayo kuti no zonsezi zingotuza ifena mzimu wa munthu ndi moyo wa ndani wa munthu. Ndipo tiona nati chimene chikusangalatsa choti mulungu amatha kusuntha anthu osati ifati anthu amva chinthucho afunika chiti, komano ifati ngati sasunthika anthu mizimu yawo ngati sikusika sangagwire ntchitamo. Ichi amene pasonso chilimbikitso nato mulungu atha kusuntha mitima ya atsogoleri ngati mene anazera Bible ndi Yoswa, ndikusunthanso ya anthu amene akusogolera kuti onse akagwire ntchito ngati Mose. Chimene mulungu amatha kupanga ndithu. Ndione pamene pa Zekaya 12:1 kuti katundu wa mawu a Yehova wakunena Israeli, atero Yehova wakuyala miyamba ndi kuyika maziko a dziko lapansi ndi kulenga mzimu wa munthu mkati mwake. So apa kuzefeno mulungu analenga mzimu wa munthu mkati mwake. Mwachinena tikamaka zimwe za mzimu wa munthu anthu amangotenga mzimu ndikampweya chabe ati kuti mzimu akuti mzimu wa munthu unachita kulengedwa mkati mwa ndani mwa munthu. Ndi chinthu imene munthu akafa chimabwerera kwa ndani kwa mulungu, sichichitekena kalikonse. Mzimu wa munthu sumapanga operate kunja kwa chani kwa thupi lake, right? So Miyambo 20:27 no mzimu wa munthu ndiwo nyali ya Yehova usanthula mkati monse mwandima. So mzimu wa munthu ndi nyali ya ndani ya Yehova imene alengedwa mkati mwake. Mwachitena kuti munthu akhale ndi moyo, munthu akhale ndi kuwala, pakhale mzimu wa ndani wa munthu. So taona ma text amene amakisina ntchito kupanga proof state of the dead kuti munthu wakufa amaziwa kati kapena munthu amakhala ndi chineke chimakhala mwaye akangofa chimapitirira ku Gehena kapitako. So tikaona ma text awa akuonesa ndithu munthu wa mzimu wa munthu mzimu wako umakhala ndi personality, umatha kukwiya, kukhumudwa, kukusidwa, kuzindikira. Komano sinthandiza no mzimu ndikuti ndi wapadera ndi munthu iyayi. Mzimu uli mkati mwa ndani mwa munthu. Nyaliyo ili ndipoyikapo ili mkati mwake. Ikachesera nyaliyo munthu wafa sazowa kanthu. So with that titabwera no 1 Korinto 2:10 mpaka 11. I don't know. Koma kwa ife mulungu anationesera izi mwa mzimu. Pakuti mzimu asantha zonse zakuya za Mulungu zomwe. Okay? So akuti no mulungu ationesera ife kuza mwa ya mzimu. So mzimuyo akusanthula za ndani za mulungu. Okay? Na nthawi timaona apazikonesa mzimuyo ndi munthu wina. Tiwerengeni verse yosati akuti pakuti ndani wa anthu adziwa za munthu koma mzimu wa munthu uli mwa iye. Momwemonso za mulungu pebe wina adziwa koma mzimu wa mulungu. Ndi ngati mwaona maonda pangala underline akuti chani mawu amene akuti momwemonso ndoti chani, right? Pakuti ndani adziwa za munthu koma mzimu wa ndani wa munthuyo uli mwa iye. Okay? So mzimu wa munthu mwakhala mwa ndani mwa iye. Kodi mzimu wa munthu umayenda popanda munthuyo? Ayi. Munthu amakhala ndani wafa, right? So za mzimu wa munthu. So chinese chimene munthu amachita zimachika ndithu mwa munthuyo, right? So katikati mwa moyo wake amaziwa chimene afuna tani achite, right? Mwanjira ina ngoti 7 mzimu umakhala ndi umwini. Mzimu wa munthu umwini wake ndi nani? Ndi munthu, right? Si wapadera wapa okay ayi. Ndauti momwemonso za mulungu palibe wina adziwa koma mzimu wa ndani wa mulungu. So
mzimu wa mulungu ndithu umakhala ndi ma traits onse a mulungu. Matha kutuma, kutere, kuchita zonse monga mmene uli mzimu wa munthu. Mzimu wa munthu amatha kuvutika, tekeseka, kukhumudwa, mu mzimu. Zonsezi zotheka. So mzimu wa mulungu mwachitende tikamaona mulungu akuti akuthaifuzena mwa mzimu wake. Ndithudi ndi mzimu woyandana wa mulungu. So tikakhulupirira ndi mzimu wa mulungu ndi wapadera. Nditinso tifuna tikhulupirire kuti mzimu wa munthu ndi wapadera. Zimene tikhala tikususana ndi Bible ndiko tikuyamba kubwesa ziphunzitso chani zaziwanda. So momwemonso ngotiuza ife in function ndino mzimu wa mulungu uchita kwa mulungu zimene mzimu wa munthu umachita kwa ndani? Kwa munthu. Koma pali kusiyana kotheratu ife ati mzimu wa munthu ndi wa umunthu, pamene mzimu wa mulungu ndi wa mulungu, is divine, right? So ndithu pamene pali ndithu kuveka kwabwino. Tiye tipitize 1 verse 12 to 13. Koma sitinalandire ife mzimu wa dziko lapansi, koma mzimu kwa mulungu, kuti tikadziwe zimene zinapasidwa kwa ife ndi mulungu wa ufulu. Zimenezo tilankhula si ndi mawu ophunzitsidwa ndi nzeru za munthu, koma ophunzitsidwa ndi mzimu, ndi kulinganiza za mzimu ndi za mzimu. Mwachinena mulungu atiphunzitsa ife zera mwanyana mzimu wake. So kuti tikadziwe chinthu cha mzimu timafunika tizinga za uzimu ndizifananiza ndi zinthu za uzimu. So ichi ndithu mavesi amene anamisangaso kwamifana amafotokozera kwakuya hanini amafotokozera chimenechi. Now mafuna tikuwerenga mavesi awa. Tikamaona Roma chapter 8 verse 27 akukamba za mzimu ali ndi maganizo. Koma tikawerenga verse 34 akutiza ife nno akukamba za Yesu Kristo. 1 Akorinto 2 verse 10 akukamba za chifuniro. 1 Akorinto 12 verse 11 pamene akukamba za chifuniro. Amaziwa za msogolo pamenepo Yohane 16 verse 13. Amayankhula Machitidwe 1 verse 16. Amalamula ndi kuletsa Machitidwe 8 verse 29, 11 maso 12. Machitidwe chapter 11 verse 12 also pemani. Ndi Machitidwe 16 verse 16-7. Mumavesi otsatira akuzitcha yekha ine. Alright, so linda. Right, so Machitidwe 10 verse 19 ndi 20. Komanso Machitidwe 13 verse 2. Amasankha Machitidwe 20 verse 28. Amadandaula Yesaya 63 verse 10. Efeso 4 verse 30. Amachita zoziza Machitidwe atumi 2 verse 4. Machitidwe atumi 8 verse 39. Akhoza kuchitidwa chipongwe Aheberi 10 verse 29. Komanso kuchitidwa mwano Marko 3 verse 29. Amatikonda Roma 15 verse 30. So zonsezi tikaziona bwinobwino zikuonesa ma personality traits. Titoyalaso ma verse a mzimu wa munthu wayalaso chimodzimodzi. Ndikuonesa ndo munthu akafa mzimu akupita ukachita zinthu zina. So izizi zingotosimikizana mzimu wa mulungu si mphamvu chabe. Mzimu wa mulungu ndi mzimudi kapena moyo wa ndani wa mulungu. So ichi ndi chisimikizo chathu chimene tili nacho kuti no pamene tana mzimu wake sitilitoka. Ophunzira amene ndi Yesu amachita nawo zonsezo, amachita nawo uthenga, right? Anachita zonse ali ndi Yesu. Inu ndine kuti are we less fortunate? Yesu ali kumapa basi. Inu ndine kwa ife ndi chani? Tikulandira munthu wina amene sitikumudziwa. Tikulandira Yesu amene anayenda, amene timawerenga Bible uja. Yesu ali ndi nani? Yesu ali nani? Yesu mzimu wake uli mwa ndani? Mwa ine. Ichi ndi chachikulu kwambiri kuposa china chilichonse. Mulungu akudaliseni. Wange subscribe, wanga like, ndikupitiza kugama uthenga kwa anthu ena. Akudaliseni.